Mes chers compatriotes, en 2018, nou finn selebre 50 an lindepandans nou pei. Ti ena boukou defi an 1968. Nou ti enn pei divize. Nou lekonomi ti depann zis lor exportasion disik. Ti ena problem sirpopilasion, pa ti ena okenn infrastriktir modern, e nou popilasion, li ti san ledikasion, pov e san travay. Dayer, de ekonomis pri Nobel ti dir ki Moris se enn pei vwe a lesek. Me listwar pou retenir ki Parti Travayis pa finn zet zarm e ki li finn ena enn vizion pou transform nou pei. Se atraver enn politik de devlopman ekonomik e de zistis sosial ki Parti Travayis finn kapav pran bann mezir progresis, kom ledikasion gratis, lasante gratis, pansion iniversel, liniversite pou bann zenn, drwa de vot a bann 18 an, welfare state e lozman sosial, parmi pa dot. Anplis, Parti Travayis finn kree bann institision indepandan. Nou bizin remersie tou seki finn kontribie a nou liberte e nou devlopman. San zot, nou pa ti pou la zordi. Me avek sa gouvernman la, malerezman, nou bann aki pe vol an ekla, pe disparet. Dan dernie 4 an, nou pei finn rekil par 40 bann ane. Se le pir gouvernman depi lindepandans. Me Premie Minis Linpos pe vinn vann bann rev ar ou. Li pou vinn dir ou ki tou korek, ki li pe travay, ki li pou koz lalit kont lapovrete, li pou koz saler minimal, li pou koz negative income tax, li pou koz ogmantasion pansion. Ou, ou bizin dimann ou trwa kestion. Eski ou ek ou fami pe viv mie azordi? Eski kan ou pe al lopital, ou pe gagn tretman ki bizin? Eski ou pe kapav viv an sekirite azordi? Pena ler dimoun pe atake lor sime, dan bis, dan zot lakaz. E ladrog dir pe fer ravaz partou. Lapopilasion finn pran konesans rapor Komision Ladrog. Ou finn trouve ki parti asosie avek ladrog, kot finansman pe sorti. Minis finn bizin demisione, Deputy Speaker finn bizin demisione, prizonie pe gagn drwa sorti depi dan prizon pou al fet aniverser. Sitiasion telman kritik ki bann responsab kolez pe tir sonet dalarm. Poz ou enn sel kestion, kisannla pe soutir bann baron ladrog? Kisannla ki vre parin ladrog? Premie Minis Linpos pou vinn dir ou ki Moris finn vinn enn gran santie. Ou rapel ki li ti dir lor proze metro leze an 2014? Li ti ekrir Premie Minis Indien tou, pou dir li pa sign lakor avek Moris. Papa piti toulede ti dir pou met sa proze la deor. E li ti dir pe pran komision lor sa proze la. Aster la, li finn denatir sa proze la konpletman. Olie metro leze, li finn vinn tramwe. O detriman sekirite bann izaze de larout, o detriman nou lanvironnman, gran gran zarb finn koupe, o detriman de lavi kotidienn de nou bann sitadin. E pou finans li, zot finn brad nou sekter finansie ek trete tax avek Lenn. Azordi, nou bizin poz nou lakestion, konbien kou final pou ete e kifer gouvernman finn swazir enn konpagni ki lor blacklist Labank Mondial pou koripsion? Tousala pou ki Linpos kapav vinn koup riban an 2019. Det ek lekonsekans, se ou ki pou peye. Premie Minis Linpos pe koz proze konstriksion semin. Poz ou lakestion. Parti Travayis finn konstrir de nouvo semin. Terre Rouge Verdun, Verdun Trianon. An mem tan, 28.5 kilomet de dual carriageway an 2 zan edmi pou enn kou de 5 miliar de roupi. Kouma ou explike ki pa finn demann kontrakter fer reparasion? Ti deza dan so kontra sa. Pa'nn demande. Non, zot pa demann konpansasion, me zot fer enn nouvo kontra avek mem konpagni, me avek diferan nom. E pandan 4 an, pe ankor repar 200 met larout e deza finn depans plis ki 1.5 miliar. Parey pou nouvo por ki finn konstrir a Caudan, kont lavi inzenier Traffic Branch. Ou pou trouve taler, kan lekol repran, ki kalite trafik pou bloke. Me poz ou lakestion, kifer zot oule fer li kanmem an katriem vites e ki sa pe kout par milion de roupi? Ki so rezon? Parey, linpo pou tap lestoma pou Jeux des Îles an 2019. Me seki li pa pe dir ou, ki lorganizasion pe kout 1 miliar roupi e pe depans 3.9 miliar lor enn stad ki pa pou pare. Demann ou kifer pe depans otan larzan lor enn stad ki pa pou servi. Parey pe rod depans 8.9 miliar roupi lor tirbinn a gaz, alor ki pena okenn irzans pou fer li. Poz ou lakestion, kifer pe rod alwe kontra o katriem vites? Premie Minis linpo pou vinn dir ou ki introdiksion 9 year schooling finn enn sikse. Bann paran kot zot zanfan finn pran par dan PSSE an 2018, zot kone zot ki ditor e inzistis pe fer zot zanfan. Premie Minis linpo pou vinn dir ou ki li'nn rod konsolid demokrasi avek so proze reform elektoral e ki lopozision ki finn sabot li. Li pa pou vinn dir ou ki seki li finn propoze, li al kont lobzektif mem de reform elektoral. E ki zot prop exper, SAKS, ti rezet sa propozision ki li finn propoze la. Ofet, linpo finn rod pas sa reform la pou so prop gin politik. Koumsa, si li pa eli, li kapav ramas limem ek so bann pros dan korbiyar. Parey kouma an 2017, li ti sove brit depi eleksion parsiel Belle Rose Quatre Bornes, demann ou kifer li ti pran langazman solanel dan parlman pou organiz eleksion vilazwaz an desam 2018. E apre, li ranvway eleksion vilazwaz e li vinn dir, pir, li vinn dir ki li pa ti dir sa. Laverite, se ki li kone ki rakle li pou gagne malgre larzan, malgre laparey gouvernmantal, e li kone ki so refren pou ete pou eleksion zeneral. Premie Minis linpo pe rod fer ou krwar ki lekonomi pe mars bien. Laverite, se tou lekontrer. Li pe kontigne andet lapopilasion san panse ki manier pou repey tou sa. Tou bann indikater ekonomik montre miltip febles striktirel. Azordi, det piblik ofisielman, li 64% di PIB. Me li pe kasiet enn parti det piblik atraver seki apel bann special purpose vehicle. Sa det la, li pa kontabilize. Ou kapav apel enn det par ninport ki nom ou le, me enn det, se enn det, e tou det bizin peye. Bann gran ekonomis, ki lokal ki letranze, panse nou det piblik inn tous 70% PIB, seki bien, bien grav. Get enn kou seki inn arive an Gres. Lor la, ena bann lezot det ki pe azoute. Skandal Britam, 12 miliar. Skandal BAI, 37 miliar. Skandal Betamax, preske 5 miliar. Plis lintere, lintere 400 000 roupi par zour, ki ekivalan 12 milion roupi par mwa, ki pe kontigne akimile parski gouvernman pa pe peye. E lor la, ou pou ena CT Power ek group Patel ki pe vini an 2019. Seki fer, mo dir, li pa akseptab ki lepep morisien ki pou bizin pey pou zot inkonpetans, zot gaf, zot politik de vanzans. Ou realize, deza, enn det de 300 000 roupi lor sak Morisienn ek Morisien, Enn zanfan ki pou ne an 2019 la, li osi pou ena enn det de 300 000 roupi lor so latet kouma li ne mem. E zot pe kontigne pran dan ou pos. Depi ki linpo finn vinn Premie Minis, li finn ogmant pri lesans, pa enn fwa, pa de fwa, pa trwa fwa, kat fwa. Azordi, enn lor kat zenn pena travay. Kouma enn ekonomis respekte finn dir, les indicateurs économiques montrent que nous allons tout droit dans le mur. Kan ou get kot politik vanzans finn amenn bann abitan Cottage, kouma zot gagn eleksion, papa vinn dir NDU pouri, aret inzenier Bholah, met menot ar li dan lopital, amenn Anil Bachoo kazern, kestionn li pandan plizier zour, aret mwa lor sa mem zafer la. E finalman, finn trouve ki tousala bann fos sarz. Rezilta, drin pa finn fer, e se dimoun Cottage ki pey le po kase. Kan ou trouv kouma SIFB finn detourn 460 milion roupi larzan ti planter. Mo pa neseser rapel lapopilasion bann inkonpetans, arogans e ekse bann minis ki finn kontigne mem an 2018. Manz biskwi, bwar dilo pou, e pou zot, jackpot. Minis, ansien minis, depite transfiz pe gagn par milion. Apre Sun Trust e MedPoint, Premie Minis Linpo pe rod trouv settlement pou santenn de milion. Papa piti pe kontigne met lame dan ou pos. Ou soufrans finn ogmante. Ou lavi finn vinn pli difisil. Me bann pros gouvernman pe profite. Nominasion, permi, pas drwa pou klan familial. Kontigne depi 2014. Ena pros ki finn tir chek san provizion, ti pe al nome, fini nome ofe, CEO de labank. Kan finn dekouver, Linpo nom li dan Duty Free Paradise. Zot finn mem pa ezite, malgre bann protestasion, nom zot pros ek fami dan bann institision kouma HRC, EBC, FSC, ESC ki kontrol eleksion. Tousala, zot pe fer, pa dir nanye. An 2018, nou demokrasi finn rekile. Nou bann institision an danze. Nou trouve ki manier nou parlman finn pouri. Nou finn trouve kouma prezidan ki zot ti nome finn bizin demisione. Zame, zame depi 50 an nou lindepandans, nou pei finn viv enn kriz parey. Linpo ti anons lavant nou paspor pou 1 milion dolar. Li ti pe brad de seki nou ena de pli presie, nou nasionalite. Li finn vinn avek enn proze reform elektoral ki ti pou deform nou demokrasi. Nou gagn Premie Minis Linpo, la nou ti pou ena depite Linpo, ki ti pou nome kouma dan lepok kolonial. Nou bizin res vizilan, parski zot pa pou rekil divan nanye pou esey sov zot lapo. Se pa bann dimoun ki ena enn respe pou lademokrasi sa. Ou kone kan enn papa finn ena toupe fer so piti vinn Premie Minis deryer ou ledo, san pas par eleksion, li demontre ki Moris finn vinn enn repiblik bananier. Tou dimoun pe trouv sa. Nou ena enn Premie Minis ilezitim ki pena respe pou okenn bann institision e pou nou demokrasi. Aster gouvernman finn vinn avek enn lalwa pou anpes lapopilasion exprim zot pwennvi. Se enn gouvernman intoleran anver kritik. Enn kote, li donn lisans radio so bann azan pou fer propagann, lot kote, Linpo anpes bann zenn exprim zot lor rezo sosio. Laverite, se ki depi 2015, sa gouvernman la finn kontigne pouri nou pei, pouri nou bann institision, pouri nou lekonomi e pouri lavenir nou bann zenn. 2019 pou enn lane desisiv pou nou pei. Manda sa gouvernman la pe termine. Bann Morisienn, Morisien pou apele a vote e zot pou gagn lokazion tourn paz lor bann banane de kopinaz, de represion, de devalorizasion nou bann institision e destriksion nou lekonomi. Nou pou kapav aret le deklin. Nou pou kapav aret pouritir. Nou pei pou kapav anfin respire. Sa gouvernman la pou servi tou lemwayin pou res o pouvwar. Zot pou fer fos propagann, kom touzour. Zot pou servi laparey Leta ek larzan. Me mwa, mo ena konfians ki bann Morisien deza kone ki bizin fer. Moris merit mie ki sa. Nou, dan Parti Travayis, nou le donn ou enn swa kler pou rekonstrir lavenir nou pei e pou rekonstrir ou destin. An 2019, bann Morisien pou gagn lokazion dir enn non a bann abi, non a bann ekse, non a lakaparman de Leta par enn klan, non a lakoripsion de nou bann tradision demokratik. Ou finn deza pozisionn Parti Travayis kom lalternans. Se poukwa pe gagn latak gramatin tanto lor mwa. Nou finn sibir politik dominer sa gouvernman la. Me Parti Travayis pa finn bes latet zame. Nou pou kontigne. Nou pou lamem. Nou pe travay pou renouvle nou parti. Nou ena vizion, nou ena volonte e enn lekip ki ena kapasite pou amenn nou pei ver enn destin ki li merite 50 an apre lindepandans. Me kom enn parti ki aspir gouvern enn pei, Parti Travayis bizin kapav donn ou enn swa kler pou merit ou konfians. Plis ke zame, le Parti Travayis angaz li a promouvwar legalite de sans pou tous e lameritokrasi. Parti Travayis pran langazman pou retablir lameritokrasi e pou donn sak Morisienn, sak Morisien so sans pou kontribie o devlopman di pei e asir zot epanouisman personel e profesionel. Mo lans enn lapel o zenn ki ena talan, ki zot paran finn investi dan zot lavenir. Mo dir zot pa dekouraze. Lepep morisien ena enn sans profon de zistis. Nou bizin stabilite e bann institision indepandan e inparsial ki inspir konfians e rezet le kopinaz, le nepotism, le pas-drwa, privilez pou enn klan e lezabi di pouvwar. Nou priorite se retablir konfians, retablir zistis sosial e partaz, redemar lekonomi, ramenn meritokrasi, redonn konfians dan nou bann institision, redonn lespwar e amenn nou pei ver lamodernite e laprosperite pou tou bann Morisienn ek bann Morisien, pa zis pou enn klan familial. Seki fer, enn fwa pou tout, nou pou bizin enn politik de riptir avek lepase pou konstrir Lil Moris de lapre 50 an de lindepandans. Vina e mwa, nou ena enn panse spesial pou tou Morisienn, tou Morisien, sirtou bann ki pe soufer, bann ki pe pas bann moman difisil, ki ou dan Rodrig, ou Agalega, ou Sin Brandon, ou Moris. Delivrans pe vini, sanzman pe vini, sanzman pou vini. Gard lespwar e rasanble otour di Parti Travayis. Vina e mwa swet zot tou enn bonn e erez ane 2019. Mersi.